M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pologalamu yathu yakugawa mawu a Mulungu. Lero ndi pa 2 Februwale mchaka cha 2026. Ndipo lero tikuchita chaka chachikulu, chaka chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu kutempere. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mprofeti Malaki, mutu 3 ndime ya 1 mpaka 4, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Nokota Mkweza, kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera yolembera Aheberi, mutu 2 ndime ya 14 mpaka 18, amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Martha Yohane, kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mthenga woyera ndi monga adalembera Luka woyera, mutu 2 ndime ya 22 mpaka 40, amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries SMM, kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Malaki. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidzatuma wamthenga wanga kuti akandikonzere njira. Kenaka mwadzidzidzi chauta amene mukufunafuna adzafika ku nyumba yake. Wamthenga wa pangano amene mukuyembekeza suyu akubwera. Kodi ndani adzatha kupirira pa tsiku la kubwera kwake? Kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzakhala ngati moto wa mmisiri wa pa ng'anjo, ndiponso ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati mmisiri wa pa ng'anjo. Woyeretsa golide ndipo adzayeretsa Levi monga amayeretsera golide ndi siliva, mpaka kuti azidzapereka nsembe yoyenera kwa chauta. Choncho nsembe za Ayuda ndi za Yerusalemu zidzakondweretsa chauta, monga zidalili masiku amakedzana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata kwa Aheberi. Abale, popeza kuti anawo ndi anthu okhala ndi magazi ndi mnofu, Yesu yemwe adasanduka munthu wonga iwowo, adachita zimenezi kuti ndi imfa yake awononge Satana, amene anali ndi mphamvu yodzetsa imfa. Pakutero adafunanso kuti awamasule amene pa moyo wawo wonse anali ngati akapolo chifukwa choopa imfa. Paja chodziwikiratu kuti sadatekeseke ndi angelo, ayi, koma ndi zidzukulu za Abrahamu. Chifukwa chake adayenera kusanduka ofanana ndi abale ake pa zonse, kuti akhale wamkulu wa ansembe onse, wachifundo ndi okhulupirika pokutumikira Mulungu, ndipo kuti pakutero achotse machimo ake. Tsono popeza kuti iye yemwe adazunzikapo ndi kuyesedwapo, ndiye kuti angathe kuwathandiza anthu amene amayesedwa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 2 kuyambira ndime ya 22 kuzalekeza ya 40.
Idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wakuyeresedwa posata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adakaperekanso nsembe posata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu olungama ndi woopa Mulungu. Ankayembekezera nthawi yoti Mulungu azapulumutse Aisraeli. Ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamuwululira kuti sazafa asanaone mpulumutsi amene Mulungu adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adalamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowanso mu nyumbamo ndi mwana wawoyo kukamchitira mwambo posata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake, nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti mwachitadi zija mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachionadi chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kozawunikira anthu a mitundu ina, kuzakhala ulemerero wa anthu anu Aisraeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankakudabwa nazo zimene Simeoni ankanena za mwanayo. Kenaka Simeoniyo adawadalitsa nawuza Mariya amayi a mwanayo kuti mwanayi Mulungu amuyika kuti Aisraeli ambiri azagwe, ambirinso azazuke. Chifukwa cha iyeyu azakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu, chimene anthu ambiri azasusana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri azaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chizabaya mtima wanu ngati lupanga. Kunalinso mneneri wina wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuelo wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka zisanu ndi ziwiri zokha. Pambuyo pake nkukhala wamasiye kufika msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Ankakonda kusatumikira Mulungu usana ndi usiku, pakupemphera ndi kusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu kumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu azapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya adachita zonse posata malamulo a Ambuye, adabwerera ku Galileya kumuzi kwawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu, kukhalanso wa nzeru zabasi, ndipo Mulungu ankamudalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga mwa Ambuye, yafikanso nthawi yoti tigawane mawu a Mulungu. Tsiku la lero mwapadera Mulungu akufuna kutilankhula, kutilangiza komanso kutilimbikitsa pa chikhulupiriro chathu. Ndipo lero mpingo ukutipempha kuchita chaka chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu ku Tempile. Kudzera mu chaka chimenechi inu ndi ine tikuyitaniridwa kukhala anthu ozipereka pamaso pa Mulungu. Tizikonda kutumikira Mulungu, tizikonda kukhala pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Tsiku la lero ndi tsikunso limene timapempherera komanso kukondwera pamodzi ndi atumiki a mpingo, ansembe, asisteri, abrother ndi anthu osiyanasiyana amene ali mzipani za mpingo. Timapemphedwa tsiku la lero kuti tiziwafunira zabwino nthawi zonse, makamakaso kuwapempherera atumiki athu, pozindikira kuti iwo ndi anthu ngati ife tomwe, si anjelo ayi. Nthawi zina amachita bwino, nthawi zina amalephera kuchita bwino. Choncho nawonso amaswekera mapemphero athu. Tiyeni tikamakhala nthawi zonse
tiziwanyadira atumiki athu ndi kuwafunira zabwino nthawi zonse. Chaka chopambana kwa atumiki onse amumpingo. Ndipo lero pamene tikuchita chaka chimenechi monga tamvera mawu athu, kuperekedwa kwa Ambuye Yesu ku Tempile. Pa chikhalidwe cha Chiyuda, mwana wamwamuna woyamba aliyense amayenera kuperekedwa ku Tempile kuti akhale wawo wa Ambuye. Ndiye tikuona makolo aka Yesu posatanso chikhalidwe chimenechi, pokhalanso makolo amene anali kusata malamulo a Mulungu, akuchita chimozimozi, akukampereka Ambuye Yesu ku Tempile. Kodi tikuphunzirapo chiyani pa chaka chimenechi? Choyamba, inu ndi ine tikuyitanidwa kukhala anthu ozipereka pakutumikira Mulungu komanso anzathu. Tizikonda kukhala pamaso pa Mulungu nthawi zonse. Tikakhala pamaso pa Mulungu nthawi zonse, tikamapezeka ku nyumba ya Mulungu nthawi zonse, sitizakhala chimozimozi, tizalandira madalitso amene timawasakasaka pa moyo wathu. Taona zimene zikuchitika mu uthenga wathu wabwino wa lero. Mariya ndi Yosefe akupita ndi Ambuye Yesu ku Tempile kuti akachite mwambo wakuyeretsedwa posata malamulo a Mose. Ndipo akupita ndi Ambuye Yesuyu ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Zitiphunzitse kanthu kuti china chilichonse chimene timachilandira kwa Mulungu ndi mphatso. Tikalandira mphatso imeneyi, timayeneranso kubwerera kwa Mulungu yemweyo kukamuthokoza, monga amene akuchitira Mariya ndi Yosefe. Aliyense mwa ife ayang'ane moyo wake, kodi ndi chiti chimene Mulungu wamupasa chimene ayenera kuchipereka mphatso nthawi zonse. Tizipereka zinthu zabwino kwa Mulungu. Kawirikawiri timatha kupita pamaso pa Mulungu. Mulungu akatidalitsa mbiri timamuyiwala, timalephera kubwerera pamaso pa Mulungu. Palinso anthu ena amene moti tipereke zabwino zimene Mulungu atipasa, timatenga zinthu zimene tikuona kuti tilibe nazo ntchito ndi kupita nazo pamaso pa Mulungu. Tikachita chonchi sitingalandirenso madalitso ayi pa moyo wathu. Tiye tikhale anthu okonda kupereka zonse zimene tili nazo pamaso pa Mulungu. Moyo wathunso mphatso zimene tili nazo tizipereka ngati mphatso pamaso pa Mulungu, pakutumikira Mulunguyo komanso anzathu amene timakhala nawo siku ndi siku. Chinthu china chimene tikuphunzira pa chaka chimenechi, tikuona kuti pamene ali ku Tempile kuja, soneza kuti kunali anthu ambirimbiri. Kutheka kuti ena sadazindikire kuti Ambuye Yesu ali pakati pawo, pozindikira kuti makolo awo anali anthu wamba. Koma tikuona anthu awiri amene akumuzindikira Ambuye Yesu chifukwa cha chikhulupiriro chimene anali nacho, chifukwa cha chiyembekezo chimene anali nacho, Simeoni komanso Ana. Tiyeni nthawi zonse tikamakhala tizimuzindikira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu amakhala pakati pathu nthawi zonse, ndipo nthawi zambiri Mulungu amakhala nafe kudzera mu zinthu zimene zimaoneka ngati zonyozeka pakati pathu. Tiyeni tikamakhala tisamaphwekese anzathu, kwa nthawi zinanso Mulungu amagwiritsa ntchito anzathu kuti atifikire inu ndine komanso kuti atibweresere madalitso pakati pathu. Tamva kuti anthu amene adakumana nawo ku Tempile, Simeoni komanso ndi Ana, anali anthu ozipereka kwambiri achikulire. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Akukhala anthu achimwemwe, anthu okhutisidwa pamene akumana ndi Ambuye Yesu. Izi zitiphunzitse kanthu kuti pamene takumana ndi Yesu, moyo wathu sumakhala chimozimozi. Timakhala anthu amtendere, timakhala anthu okhutisidwa nthawi zonse. Ngati mukufuna kuti mukhale anthu okhutisidwa, anthu amtendere, mukhale ndi mtendere wa mu mtima, muyenera kukumana ndi Ambuye Yesu. Kuti Ambuye Yesu amene tikakumana naye kuti talimbikitsidwa kuti anthu asankachoka ku nyumba ya Mulungu kumene anakumana ndi Yesu. Yesu tikakumana naye ku nyumba ya Mulungu, tikhale ndi chidwi chokonda kupita ku nyumba ya Mulungu nthawi zonse kumeneko tizakumanako ndi Ambuye Yesu. Thika kuti mwina pa moyo wathu timamusakasaka Ambuye Yesu kumalo olakwika. Mwina nthawi zina timafuna zinthu zabwino, koma mwina zinthu zabwino zimakazisaka kumalo olakwika. Tiye tizipezeka kumalo amene tikusowa kuti tikakumana naye Ambuye Yesu kumeneko. Anthu wanso chimene akutiphunzitsa nchakuti anakhala nthawi yayitali akuyembekezera Ambuye Yesu. Anali anthu achiyembekezo, sanatope, sanataye mtima. Ndipo tikuona Mulungu akukwaniritsa zimene iwo anali kuyembekezera. Mulungu samanama, Mulungu amakwanirisa malonjezo ake nthawi zonse. Tiyeni ifenso tizikhala anthu achiyembekezo, tisamataye mtima.
kuti siku lina Mulungu azatiyankha mapemphero athu. Si lero simawa sitingaziwe, chifukwa nthawi ya Mulungu ndi nthawi ya ife anthu ndizosiyana. Mulungu ali ndi nthawi yake imene amayendesera zinthu zake. Koma chofunika kuzindikira nchakuti Mulungu nthawi zonse amayankha mapemphero athu. Pena zimaoneka ngati zikuchedwa, koma sizimakhala kuti zikuchedwa ayi, chifukwa Mulungu iye ali ndi nthawi yake yoyikika. Tikhale anthu achikhulupiriro nthawi zonse. Pamene anali ku tempile kuja tikuona zimene Simeoni akuchita, kumuuza mayi Mariya, mayi inutu chisoni chizabaya mtima wanu, kumuuza chilungamo. Ifenso inunso ndi ine lero tiye tizikhala anthu omavomera tikawuzidwa choona, komanso tiziyawuza anthu choona. Nthawi zambiri anthu ambiri timaopa kuwauza anthu chilungamo, koma chilungamo chimamumasula munthu nthawi zonse. Ena mwina timachita manyazi, timaona ngati tikumulakwira munthu kumuuza zoona, koma sikumulakwira munthu. Kumuuza munthu chilungamo ndiye kuti ukumukonda pa moyo wathu. Amene tili mabanja tiye tikakhala mabanja tiziuzana chilungamo ngati zinthu zikulakwika. Ku ntchito kwathu tiyeni ngati amene timagwira nawo ntchito akuchita zolakwika tiziuzana chilungamo. Ana athu ngati akutayirira tiziyawuza chilungamo. Chinthu chomaliza chimene tikuphunzira apa, tikuona moyo wa Ambuye Yesu. Makolo ake akumutengera ku nyumba ya Mulungu, ndipo ku nyumba ya Mulungu akulandirako madalitso. Pamapeto pake akuti Ambuye Yesu adakula ndi nzeru zabasi. Kodi inu ndi ineyo ana athu, makolo amene muli ndi ana, kaya ndi abale athu, timalimbikisa kupita ku nyumba ya Mulungu kuti atumikire Mulungu? Ku nyumba ya Mulungu ndi kumene ana athu angalandire madalitso kuti akule mu nzeru. Ena mwa ife tikakhala ndi vuto ana athu akutisausa, mauti tatengere ku nyumba ya Mulungu timatengera ku malo olakwika. Timakasaka mayankho amafunso athu ku malo olakwika, zimene mapeto ake zimangopitiriza mavuto athu. Tiyeni kuti ana athu akule mu nzeru, azikhala ana oopa Mulungu. Pozindikira kuti chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Mulungu. Ambuye Yesu anakula ndi nzeru zabasi. Makolo tindidindo olera nathu mu njira yoyenera, mu njira ya Chikhristu. Tiyeni abale pamene tamva mawu amenewa tikhale anthu obweresa kuwala pakati pa anzathu. Tizimulandira Ambuye Yesu nthawi zonse monga adachitira Simeoni ndi ana, ndipo tikamulandira Ambuye Yesu tizimuchitira umboni. Tiwathandiza zathu kuti azimuzindikira Ambuye Yesu ndi kuzindikira kuti Mulungu amawakonda nthawi zonse. Mulungu adalitse mawu amene tawamva pano, ndipo akudaliseni inu ndi kutetezani nthawi zonse. Amen.